Kuchilile kancinci kodwa akuzise umthincamo nanjengoko engqele eziqhaqhazelisa amazinyo nezikhukhula zongamelele ngingqi abahlali bamanqada-nqada phansi kwemeko ezinzima. The conditions is very cold. It's wet. Our houses is full of water, and it's bitter because it's Sunday. And normally on a Sunday you make a nice warm lunch, but unfortunately we can't. I don't have warm clothes. Don't have warm. Anything is bad here, and you see now it's turbulent. And then I'm so grateful for givers to give it for everyone who carry. Kwezinye indawo indledlana eyakuhola wendlela uN7 phakathi kweCitrusdal neSirius ivuliwe kancinci. Ezi zezinye zeendlela bezigutyungelwe zezikhukhula. Indlela esemthethweni ephuma eCitrusdal iyakuhola wendlela uN7 ibhidlike yaphela. Umbutho wesisa iGift of the Givers izoqhubeka ukusebenzisana nabaphathi kumasipala ombaxa iWest Coast kwezi ntsuku zilandelayo. But they said whether it rain or storm, we have to get at least something across to assist those people, because the next few days are not looking good for the people on that side. Kuthekelelwe imvula emandla kwezi ntsuku zimbalwa zizayo. Athule Joga kwindaba zeSABC eKapa.